teadlaste artiklites on tegelikult väga palju häid ideid. Ja nüüd on küsimus, et kuidas ettevõtlusosakonna tehnosiirte eksperdid oma hea ninaga oleks väga heades suhetes teadlastega ja teavad, milliseid suuri projekte või koostöid teadlased kavandavad, et siis oma ninaga sealt need kommertsialiseerivad asjad ka üles leida ja aidata siis koos need kommertsialiseerimiskavad kokku panna. Asukoht kipub sellise sümmeetrilisuse juures mängima väga suurt rolli. Ettevõtetel ei ole sageli huvi sõlmida niisuguseid sümmeetrilisi pikki siduvaid lepinguid ülikoolidega, mis asuvad nende majandusruumist kaugel või väljas. See on väga paratamatu. Eks siis on väga ebatõenäoline, et me leiame Pfizeriga strateegilise partnerluse, kui Pfizer ei saa siin, siinsest majandusruumist väga oluliselt mingit sisendit või kasu või ei saa siia näiteks mingit ettevõtte osakonda registreerida, vähemalt arendusosakonda. Et ikkagi see, et meie majandusruum on seotud selle ettevõttega, on ka üks väga oluline arv. Ja erinevad koostövormid ökosüsteemi partneritega nagu kiirendid, muud projektid, mudelid. Meil on ju hea näide. Kahe ülikooli ja kahe teaduspargi koostöös sündinud esimesest nii-öelda pääsukesest, mis on tervise teaduskiirendi. Ja see ei ole jah otsa siis ühegi ettevõttega koostöö, aga läbi selliste vormide väga suur hulk ettevõtteid saab reaalselt kasu ja läbi selle siis see kaudne mõju jõuab ka majandusse. Fookuses peavad olema inimesed, talent. Talent peab olema fookuses, paratamatult. Sellepärast, et aparaadid üksi ja ruumid, mida köetakse ja kust on võimalik lülitist elektrit sisse välja lülitada, need ise tööd ei tee. Teevad inimesed, kes seal töötavad. Nemad peavad olema sellest kõigest väga huvitatud. Peavad tahtma seda teha, nad peavad tahtma ise areneda, nad peavad olema huvitatud sellest suunas töötama.